Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. ХӀурматиял районцоял, жакъасеб нижер передача буго тӀабигӀат цӀуниялда хурхараб ва гьелъул пайдаялъул бициналъул. Нилъер районалда гьеб тӀабигӀат цӀуниялде кьолеб буго цӀакъ кӀудияб кӀвар. Заман гьоркьоса къотӀичӀого тӀоритӀулел руго субботникалги. Гьале тӀубараб апрель моцӀалда жаниб нилъер районалда тӀобитӀана ункъо субботник. Нилъеца гьитӀинаб къоялдаса нахъе лъимал ругьун гьаризе ккола тӀабигӀат бокьиялде ва гьеб цӀуниялдеги. Гьелдалъун районалда бугеб лъималазул библиотекалда гӀуцӀун буго хасаб кружок. Гьеб кружокалъул пайдаялъул ва лъималазулгун гьабулеб хӀалтӀул нижее бицана библиотекалъул хӀалтӀухъан Къебедова Написатица. Написат, нужер гьаб кколаха лъималазул библиотека. Лъималазул библиотека гьадинун тӀабигӀат цӀуниялда хурхун нужеца щиб хӀалтӀи гьабулеб? ТӀабигӀат цӀуниялъул нижеца лъималазул хӀалтӀи гьабула ва гъозда бичӀчӀизабула. ТӀабигӀат нилъеца цӀунизе кколелъи, лъин хасго нилъеца цӀунизе кколелъи. Лъин нилъее бищун кӀварун жо, нилъер гӀумруялда жаниб лъин гьечӀо нилъеда. Нет жизни без воды, нет или ола гӀад жо лъин. Бищунго нилъее лъин къваригӀуна. Кинабниги дуниялда тӀад бижанщине рухӀ чӀаголъиялъе лъин къваригӀуна. Лъин буго нилъер гӀумру гӀад жо. Гьениб нижеца эзе бицуна гьеб чороказе гьуларлъи, лъарал чороказе гьуларлъи, эхе, иццал чороказе гьуларлъи. Лъин чоролъан нилъее батӀи-батӀи унта кьол, унта бищул нилъее. Нижеца тӀабигӀаталда хурхун чанги хӀалтӀи гьабула библиотекалда. Ну, чанги нилъер рукӀунаха гӀумруялъул, гӀадамазулго рукӀун праздникал, тӀабигӀаталъулго рукӀун берцин лъикӀ-лъикӀ праздникал, лъел къойил рукӀун, тӀабигӀаталъул къойил рукӀун, ракьул къойил рукӀун, батӀи-батӀи хӀанчӀазул къойил рукӀун, чанги батӀи-батӀи тӀабигӀаталъул берцин праздникал рукӀун. Нижеца лъималазул 2007 нижер марталда, гьениб нижеца гьун лъел къо. Вокьисал ниж ун рукӀана, МогӀлой, гьениб ищха Целебная вода, бацӀи иццги бамун, гьениб рахъал сураталги рун нижер. Цоги ниж исана, кьерхар къоги ун мажан, хӀортӀе ан ниж гьадаб хӀор къачӀамугил берцингогилион, гьениги лъималги рачун, гьениб лъималазе бицана лъел хӀакъалъулъ, гъоб нилъее къваригӀинлъул, гъоб бацӀцӀадун цӀунизе ккеялъул, киналъул хӀакъалъулъ бицана нижеца лъималазе. Гьениги нижеца библиотекалда жани викторина гьунаха, лъималги киназе къваригӀин жо, лъел хӀакъалъулъ викторина гьунаха, лъел бищун къваригӀун нигӀмат гьелиан. Гьелдаса хадубги нижеца гьуна День птиц, эбги лъималазул. Гьаб тӀехьго цӀакъ лъикӀ, тӀехьго гьаб кутакалда лъикӀ гьалда буго кинабго хӀанчӀазул, кинабго классификация, кинабго. Гьалдасан босун нижеца гьуна День птиц, гьениб классификация хӀанчӀазул гӀумруялъул хӀакъалъулъ. Гьезул жиб-жиб классификация. Нилъер ани кин хӀанчӀи рукӀун, нилъер ани кин хӀанчӀи рачӀуни, кин хасал рукӀун, кин ани хутӀули, кинабго хӀанчӀазул хӀакъалъулъ бицун, нижеца гьуна хӀанчӀазул къо. Нижеца ракьул къо гьуна, гьеб 22 апрель. 22 март ккола лъел къо, 22 апрель ккола ракьул къо. Гьеб къолъги ракьул хӀакъалъулъ нижеца час экологиялъун беседа гьуна эзе. Гьелде гьаниги нижеца викторина гьуна «Растительный, животный мир Земли»-лъун. Нижеца гьелда гьоркьоги жиб-жиб моцӀи букӀуна лай аб тӀехьго цӀакъ лъикӀ хрестоматия лъималазе жо гьел гӀадха гьани. Январалъул тӀабигӀаталъул букӀунщина кинаб хъвар январалъул, февралалъул, марталъул, апрель жиб-жиб моцӀил хъвар жо гьани. Жиб-жиб тӀабигӀаталъул ункъабго период, весна, лето, зима, кинаб хъвар ва гьаб тӀохьод, нижеца гьаб тӀохьодаса гьола кинабго лъималазда экологиялда гьоркьоб гьез цӀакъ лъикӀ программаялда для неклассного чтения буго тӀехьго гьаб. Нижеца гьедин гьолаха экологиялда гьоркьоб гьезул цӀуна. Ну, гьанже июналдаги ишха День защиты планеты. Гьениги гьаизе мероприятие ургъун бугоха, нижеца планалда босун буго, эхалда гьелха. Ну, гьоркьор-кьороги нижер часто рукӀуна, гьаб нижер постоянно действующий выставка буго, нижер гьоркьор-кьороги рукӀуна, цо-цо животныязул къойил рукӀуна, цогиги растениязул къойил рукӀуна, животные, растительные, гъозулги нижеца. Цогиги нижеца неделялда къолъ ниж ун рукӀана экскурсиялъ музеялде, доге иш зоологическая комната. Гьениги лъимал сураталги рахъана, кинаб жо цӀехолеб, ва чӀужулъа бицунги гьанизе. Нижеца цо къолъ гьун природа Хунзаха, гьениб тӀабигӀаталъул. Гьенир ругел растительный, животный миразул хӀакъалъулъги бицана лъималазе. Гьедин жал гьолха нижеца тӀабигӀаталда жан. Нафисат, дуца абулебха, хӀанчӀазул къо гьабунел, лъел къо гьабунел, ракьул къо гьабунел. Гьел лъималазе бищунго киналдехун интерес цӀикӀкӀараб батана? Валла, дида гьанже хӀанчӀазухъун цо дагь интерес букӀана гъози, хӀанчӀи рихьун, лъан. Гъол батӀи-батӀи бецецин хӀанчӀи рукӀуна, райские птицы илалдул. Ну, жиб-жиб лъималцаги, жудасуги бицан хӀанчӀазул хӀал жудуда лъалеб жо, нижецаги бицан гъози хӀанчӀазул букӀин кколи, гъозул гӀумруги, гъозул киал хӀанчӀи рукӀун, киал щер хӀанчӀи рукӀун. Бищун, ну, викторинаги ан гьаб птицы илан. Гьоре эбги. Ну, хӀанчӀазул къозул цо дагь более активнее букӀан ккана гъозул дида. Нужеца гьел лъималгун цадахъ гъо скворечникалги жо раз рачун. Скворечникал рази, цо-кӀи скворечник бачӀун ан лъимал жодос мастери тор жо. Ну, гъоб кьерхан къоги ан букӀан, ниж ун вуан ранхъул нижеца жокӀалда, гӀурдатӀа, гъотӀода ранхъ нижеца цо дагь хъуриз чед гьесман нижеца, цо дагь хӀанчӀазе ролъ гьесман, чӀаго гӀатӀго ролъ гьесман. Нафисат, мун йигоха чанго соналъ лъималаз гьоркьор хӀалтӀилей гӀадан. Лъималазул кинаб бербалагьи батар тӀабигӀат цӀунал, гъозда лъал бугищ гъоб кинан цӀунал? Лъал гъозул школаса гъози рефератал хъвазе, хӀанчӀазул хӀалалъ хъвазе рукӀун, тӀабигӀаталъ хъвазе рукӀун, чанго батӀил. Особенно гьаниб гьоркьор журнал рачӀун нижер. Гьаниб бищунго хӀалтӀизабулеб журнал буго нижер «Юный натуралист». Васи хири жоги буго, 2000 хадув ун гьелъул бащдалъ гӀали. Гьанже исана подписка букӀинегил олиха. Гьениб гьоркьор цохӀо гьаб журнал хъван телин дица ккан гьуну. Гьале гьанир ругезе ругел журнал гьаниб нахъа выставкалда. Нижеца цесаназулги вообще журнал хвезуларо, щайгурелъул гъолда содержание лъикӀ бугун, гьадинлъул жеца цӀунулаха, гъуги кьолъинзухъ. ТӀахьалги росулха, экологиял тӀахьалги изагӀан вужани. Росер росул, гьел Красные книги вуго, гьесиб растения вуго, животные вуго. Гьелги унаха гьанис лъимал цӀакъ росул тӀахьал. Нафисат, гьаб ахир заманалъ тукадас росулел кваналел нигӀматал гӀемерлъун руго. Гъозда цадахъ гъолда хадур гӀодор рехулел рищникъулги гӀемерлъун буго. Гьаб лъималаца гьаб рищникъул гӀодор рехе лъил гӀайибил дуца тол? Ну, гьаб нилъер умумузул гӀайиб батаралха, нилъеца куцахъе бачӀунел лъимерилан. Ну, гӀодеги рехуге, мусорги бецин рукъе босин, гъо мусорлъиги рехилан. Гьелги малъани, учительзацаги малъани. Например, нижер гьаниб бачӀарал лъимал рачӀун, кваналго рачӀуна. Дица замечание гьол гъози, аскӀор ругеясул рукӀун гьогейилан. Кваналго рачӀун гъол. Дица, о, кванаген, нижер гьаниб кваналеб гурин гьаб. Гьаб бугин читальный зал. Так что, ну, гъоз хадуб мусор гьанир рехун тарахъги букӀун, цо-цо босунги уна. Ну, кино замечание гьонги гьажанищха? Библиотека гьанизел шода. Алъи босан гьаб тӀохьодаса лъималаца щиб босирес буго? Жиб-жиб моцӀалъ, жиб-жиб моцӀалда жани, январалъул хӀакъалъулъ, февраль, март, жиб-жиб моцӀалъул хӀакъалъулъ буго гьаб тӀохьода хъван, кина тӀабигӀат букӀунали жиб-жиб моцӀалъ. Гьеб бугоани хъван. Ну, гьаб весна, это лето, гьабги цӀакъ лъикӀ тӀехь буго, гьаб хӀанчӀазул хӀакъалъулъ, кинабго хӀанчӀазул хӀакъалъулъ жо буго гьаб. Районалъул гӀун бачӀунеб гӀел гьитӀинаб къоялдаса бахъараб куцалъи буго тӀабигӀат цӀунизе ва ругьун гьарулел руго сверухъ бугеб тӀабигӀаталъул къимат гьабизеги. Районалда цониги субботник тӀобитӀуларо школ лъималазул гӀахьаллъи гьечӀого. Школ лъималазул тӀабигӀаталдехун бугеб бербалагьилъул ва лъималазе тӀабигӀат бокьизабиялъе кьучӀ лъеялъул бицана Хунзахъ тӀоцебесеб гьоркьохъеб школалъул мугӀалим Махмудова Аминатица. Аминат, нужер гьаниб школалда тӀабигӀат цӀуниялда хурхун щиб хӀалтӀи гьабулеб, кинан гьелда хурхун хӀалтӀи гӀуцӀун букӀун? Нижер школалда, ну, гьал ахирзабазда вообще-го дуниялалъулго проблема гьечӀищха, глобальная проблема. ТӀабигӀат цӀунизе, гьелда сверун цӀакъ гӀемер хӀалтӀаби щай гьолеб. Нижер школалдаги, школалда ниж рачӀарал нахъе, бищун цебе нижеца классалда росулъ лъиянда, гъол тӀутӀул, гьезда хадув ухаживать гьайзе малъул, лъимал тӀезе, гьел пересадить гьайзе, гьедин-додин хӀалтӀи гьол. Хадув школалда озеленение гьола, дворалъул гъол тӀутӀул чӀезегиха, хадув гъутӀби рухъизе, гъол рохизе, гьанчи классалда классный часал гьола, элда сверун бищун цебе школалда рачӀарагун. Нилъер тӀабигӀат чороклъичӀун букӀине, нилъеца мусор, нижер жиб-жиб классалда ургьун вукӀун мусорал жан рехизе, батӀияб рехуге, гӀодой рехуге, щайгурелъидал гъолъул вукӀунщина заралги босун ун, гьедин-додин жолда хурхун, нижеца классный часа гьол цӀа гӀемер хабарицин ккол эзи, постоянно цо дрессировать гӀадинха, постоянно гъос цо гужо гьайзе вукӀин. Рокъоги малъун рачӀун лъиял вукӀуна, гъозухъ гьалон гьолелъиял вукӀуна. Эл хӀалтӀи гьолха нижеца, гъол школада кӀуди-кӀуди коридора тӀутӀу лъола, тӀутӀузул пользуясь гъози щияз нилъе тӀутӀу къваригӀуни, гъолъул нилъе кьол чистый, свежий воздухалъулги, хала. Гьани школадаги, школа сверун, гъол гъутӀи чӀолила, щай чӀолил бицунха, гъоз хӀур анихун биччачӀун букӀиниги, гьава бацӀцӀалъизезеги. Гьединан кӀвара жо гьолха нижеца лъиялзи. Аминат, гьитӀина лъимер сундасан байбихьан лъикӀ букӀуна гьаб тӀабигӀат цӀуниялда ругьун гьабизе? Дида кколха бищун цее лъиял эбел-инсуца рокъо куцас кколха гъодинго. Рокъоб буги тӀехералда хадув лъим тӀезеги, щи эбелалъ гьолигуни цадахъ бихьизеяз гьаб гьадин гьайскол, гьаб гьадин гьайскол. Гъодин школада рачӀалъиялги, уже рокъо гъодин ругьун рачӀалъиял, нижеги бигьа рукӀунха. ЛъалечӀо нижеца малъулха, гьитӀин къосан садикалда дилъал, садикалда лъиял рачун къватӀи, кьохорхуй кьун. ГьитӀикӀ кьохорхайги кьун, гъоб бакӀаризе жодорго гъоб це участок бакӀаризе, тӀутӀу чӀезе тӀун гъол. Гъодин рокьи бижизонани, тӀехералтӀиги хӀутӀ хъумур гъоб чӀвазе гьуларин, гъобги нилъ гӀадин чӀаго жогин, гъолъи кваназе гьекъезе лъим къваригӀунин. Гъодин ругьун гьайсколи кколха дид лъиял. Дуца абулухъеб ругьун гьабулел куцалъул нужер школалъе бихьизабур участок бугищ бакӀарис? Субботникалда гӀахьаллъаби гьабулищ нужеца? Субботникалда, конечно, гьол нижеца гӀахьаллъи щайгулъ нижер гьаб центральный школагу, киши хӀалтӀи районалда гьолигуни бищун цее нижер лъиял рукӀун гьени гӀахьаллъи гьабулиги, нижерго гьеб ахгиюха нижер, гьени ахикь рачун, гьени ракъвар гъутӀи хъухъазеги, гьел рухъизе рачун васал, гьени нижер субботникалъе бихьизор участокку нижер, гьени начальный школда аскӀоги паркги нижер, гьеб паркалде ун нижер лъиял, и гьагъа гӀурда тӀакӀ, гӀурда тӀасоги паркалде уна, гьеб хази пакеталги росун мусорал ракӀаризеги, гьел рохьизеги. ГъутӀи рухъизеги бищун цее унха нижер лъиял. Гьен бищун цее цоги гъоб чурдоли хинлъарахалъ гъоб хӀорда жан бакӀаризе, гъоб чуризе, гьебги, гьелниги гӀахьаллъи гьолха нижер лъималаца. Гьанже цоядан хӀалтӀи пишаги бокьулареб мехалъха, гьал лъималазул дабгӀа букӀунищ жал рилълъинарил, гьабиларил жо дуцеб субботникалда гӀахьаллъи абун? РукӀун гьедин лъиялги, рукӀун цо, цо-цо рукӀун лъиял жодор ретӀел чороклъулила, жодой бокьун гьечӀил, хӀетӀе унтун бугил, квер унтун бугил. Ну, гъозда берцинаб бичӀчӀизолха, жакъа гьайчӀунани, метер нилъер природа холин, гъоб мусор гӀемерлъани, гъоб нилъего квеши жогин, нилъеца цӀал хӀухьелги, нилъеца бакӀарара, нилъеца мусор бакӀара, нилъе гъолъул кинаб жолъул лъикӀлъи бичӀчӀизолха дадаккун, энхал цо дадаккун рачӀун хатак бокьулар чагӀи рукӀун, конечно. Гьал ахирил саназ нилъер районалъ чӀан цӀакъ гӀемер гъутӀби, гьел гъутӀи чӀиялда гӀахьаллъи гьабурищ нужеца? Гьун ва нижер гьани, нижецагоги росун рукӀана гъутӀи, санай роси росула, нижер лъималаца чӀола гъутӀи, школа сверун чӀана, гьалгьагъаб МФЦ-ялда, паркалдаги, ва гъоркьури парказдаги рукӀана нижер лъималги гӀахьаллъи гьуна, гьениги гъутӀи чӀана. Жеги лъималада уни гъутӀи чӀез ругин, даже гъветӀ босе гӀарацгицин гьез бачӀуна, цӀакъ бокьула гьезие гьедин мероприятиялда гӀахьаллъи гьез. Аминат, нилъер бихьухъе къватӀи армехалъги жоги бакӀ-бакӀалда рехун букӀуна рещтӀни къул пакетазда жани. Гьанже улбуц рокъосан ритӀулха лъимал мусор балеб бакӀалда рехизе. Гьагъаб мусор букӀунеб бакӀалда щунгутӀилъул гӀайиб, лъилил гӀайиб гьагъаб ккол дур пикруялда? Дида кколаха битӀарецани бищун цее эбел-инсуц рокъосан куцачӀун лъимал, гьезда кигӀан школада малъанги цо фундамент гьагъа рокъосан гьечӀунан, гьул лъиянц нижец оржо цӀакъ гӀемер гаргадайин гурин гьолар. Элъ рокъо эбел-инсуца жодорго двор ракӀарунги, сверухъерун бугин, нилъ жиб-жиб ихдал къватӀир рахъунарищ, рукъал сверун бакӀги бакӀарун, гьагъадин жолде участие гьайзе рачинчӀони, гьагъаб жо малъичӀони, дид кколха гьес хадур школда рачӀарахъги, кигӀан учительзац малъаниги цо гьоле жо уже хаду гьол жо цуда батӀия кӀунха. Уже кьучӀдасан гьоли жо, уже хӀадурар рука букӀунаш, наточенная рука. Гъодин бугунан, уже цӀакъ лъикӀун унха хӀалтӀизе. Элъ улбуц рокъосанги малъани, хадур садикалда щварах гъозги малъани, школда щварах нижеца малъанани, гьезул гьедин чагӀазул лъикӀ лъимал лъугьунел кколха дид. Гьеб рещнихъул бакӀари гуриги, гъутӀичӀеги гури, тӀокӀ нужецан школда гьабул хӀалтӀи букӀунищ, хӀанчӀази залил гьадин дудин жал рукӀунищ? РукӀуна нижер жиб-жиб школда, жиб-жиб четверть рукӀуна предметная неделя. И биология, экологиялъул неделяда, и как раз нижер гьеб ккола в начале апреля, нижер лъималаз цола хӀанчӀирукъзал. Энхала гьел хӀанчӀирукъзал разе ниж гьениб паркалде уна, берци-берцин цӀакъ гьунги рачӀуна гьез гьел, энхала жалго рахуна, жодоцаго гъой жани квенги бала, и гьезда бичӀчӀизолаха, щай гьаб балев вуго, нилъер хӀанчӀазеги, хӀанчӀи райинчӀони нилъер гъутӀузи квеш кколелъиги, гьел рачӀин рукӀин, гьезие рокьи бижизе. Лъимал туневсан дуца щибил абилеб тӀабигӀат цӀунел цеве? Дица айлаха лъималазда гьаб кинабго глобальное потепление, мусорлъул цӀун природа бугехалъ, нилъеца мусор бакӀаричӀони, нилъеца тӀабигӀат цӀуничӀони, хадуб тӀабигӀаталъ нилъеги элдалъун отплатитолха. Щайгурелъул цунцада взаимосвязанный чагӀи гьечӀищха природаги гӀадамалги. Элъ дие бокьиланха лъималазда айзе, жодотӀуг барахщичӀогун, жодорго квератӀ барахщичӀогун, рухӀатӀ барахщичӀогун, тӀабигӀатги цӀунин, тӀабигӀат цӀуничӀунани, нилъего букӀуни гъаду заралалдаги ургъун, гьелда тӀад хӀалтӀи гьайилан. Улбуздаги айзе кьан лъимал куцай с самого начала гьорратӀаса нахъе гӀиси-къин жо кодой босирун гьунон, жодорго рокъо гьонцин, хадур школда гьайс кколин, садикалда гьайс кколин. Цо-цо лъимал вукӀун, жодоца рокъо гьолила, ани гьалайил олиги. Гъодинан школаги кӀиал рукъ, садикги эбго кӀиал рукъ, гъваги хӀалтӀи хадур, рокъоги хӀалтӀи хадур, аниги хӀалтӀилан, улбуца малъанани, нижеги лъикӀун унха, нижецаги малъулани, гъозги малъан нижеги бигьа вукӀуна. ЖамагӀатги бахъинабун гуребги, районалда рацӀцӀа-ракъалъи цӀуниялъул мурадалда 2014-абилеб соналъ рагьана цӀияб гӀуцӀи, сах, благоустройство. Гьеб гӀуцӀиялда тӀадкъана районалъул нухазда сверухъ рищникъу бакӀаризе гуребги, гьединго гӀадамаз хӀухь бахъулел бакӀал рацӀцӀадго чӀезаризеги ва тӀолабго районалда ругел нухазда сверухъ ругел гъутӀби цӀунизеги. НухӀу, нилъер гьаниб районалда цӀакъ кӀвар кьолевха рищникъул бакӀариялда. ГьабсагӀат гьелъул ахӀвал-хӀал кинаб бугеб? Рищникъул бакӀариялда хурхун, Салимат, нилъер районалда тӀадес тӀаде цӀикӀкӀун бакӀарис кколев вукӀин гурони, далъуларун гьеб гьечӀо битӀарецани ниж хӀалтӀизале, дун хӀалтӀизе лъугьун лъагӀелниги балеб буго, уже гьеб лъагӀалил жани дида батаралдаса гьедигӀанси цӀикӀкӀун батани гурун гьеб далъичӀо. Къо бахъалгӀан упаковка гӀемерлъулеб буго, кагъат бугеб жогицин проблема букӀунар бухӀизегӀаг бегьула, макъар буго, упаковка бацӀцӀад упаковкалъ букӀуна цӀикӀкӀинабун гьеб рищникъул. Гьелъул бугоха проблема, тӀокӀаб цӀикӀкӀинабилъи проблема. ГӀемер батӀи жо гьечӀо гъолго продукта кинабго хӀалтӀизабулеб жо цого бугелъул гьеб упаковка цӀикӀкӀун букӀин гурин. Нужеда батулищ хасаб бакӀалде рищникъулги рехун, кигӀан нужеца бакӀарани гьагъаб чороклъизабураб бакӀал? РукӀуна, нижер букӀун стабильно батулеб бакӀал буго мусор лъолеб гӀадамаца, лъица лъолевгинги лъалеб, цо жодорго яхӀалъаги, жододаго абизеги абун, жодоцаго лъечӀун бихьулеб бугех, бакӀарулеб, жодода хадубго бихьулеб бугех, лъиларил тӀокӀайлан хьул букӀун нижер. Цо чиясде абизеги нижего бокьунгутӀи букӀун абичӀунги гӀоларо батар бакӀалда рукӀун гӀемер ратула, постоянно жодалго гӀадамаца бакахъе оскӀой щвезегӀан босичӀун лъураб бакӀ гӀемер батула. Гьел баказулги мухӀун нилъеда бихьулха къватӀие армехалъ гьел рищникъул жан базе лъура хаса бакал рукӀун. Гьаб сверухъ бакӀги букӀун мусорлъул цӀун. Гьагъаб баказда жани бакӀ гьечӀогущ гьагъаб гьагъадинун букӀунис кин гӀиллаллъун гьагъаб сверун рищникъул бакӀ? ГӀилла оскӀолъиялъул дир хӀисабал бугоха лъималал чӀухӀун, цоги гӀадамал чӀухӀун, махӀ букӀунил абун, оскӀой щвезабичӀун, цебе добги рехун уни гӀадамал гӀемер рихьула, дидго берда рихьула чанги. Замечание гьабураб мех тӀуризе хӀадурун рукӀун гӀадамал. ГӀилла букӀунха махӀ чӀухӀиялъ, гӀадамазул чӀухӀиялъ, оскӀой босунгутӀиялъ, гьел пакетал, оскӀор лъун вугеб пакетал хадуб тӀад бачӀун боцӀи бащдаги, квен букӀун гӀадамаца жаниб баржо боцӀи, махӀалде боцӀи байинчӀун кинабха букӀине. Гьеб щущахъ балаха гьелъ боцӀи бачӀине-бачӀун нижее цӀикӀкӀун хӀалтӀи ккола, нижеде гӀайибалги щола, гӀадамаз оскӀой босун бачӀараб мусор жаниб ккезабичӀелъухъ, гӀайиб нижеде бачӀунаха оскӀор лъураб пакет боцӀуца щущахъ гьабун биххизабураб мех. Нужер гӀуцӀиялда руго хӀалтӀухъай ясал. Радал рахъар мехалъ гьагъал ясал рихьула нухатӀа хӀалтӀили. Гьагъазул хӀалтӀул къо чаналъа чаналъ щвезегӀан букӀуни, кина-кина бакӀал гьагъаз ракӀариз ккол. Нижер хӀалтӀул къо байбихьула риидал 6-ялда бащдаб хӀалтӀараб мехалъ, хасало рогьун букӀунарелъул 7:30, 7 часов батӀи-батӀиян букӀунаха, рогьиналда бан, погодный условиялда бан букӀуна, гӀазу бан бугони, хасало гӀазу рехизе дахъе ккурахъин ккола гӀадамал рахъиналде. Риидал нижер основной хӀалтӀи гьеб 5 часов, 5:30 гьедин байбихьулаха. Гьезул заман чӀезабура, заман букӀунаро, бугони мусор, гьеб лъугӀизабула, лъухьизе бугеб бакӀ лъухьула. Территория основном нижер буго Хунзахъ памятникалдаса бахъара пенсионный фондалъул зданиялде щвезегӀан, цоги нижер отдельно хӀалтӀухъаби руго, БакьайчӀи трасса бугеб бакӀалдаса ЦӀадаби щвезегӀан гьеб бакӀарула. Гьедин определённый къоц анкьи жан кӀиго къо буго, вторник, четверг, гьебго БакьайчӀис бахъара МухӀлатӀ щвезегӀан бакӀарула, МатӀасда щвезегӀан нух бугеб бакӀ, МухӀлаалдаса обочина бакӀарула. Гьединан буго. МухӀун, нилъеда гьаб рушни къо рехар бакӀалха цоц гӀадамаца бухӀун батула, гьагъаб бухӀизе бегьулищ? Кагъат бугони, гьанчи нижеца бухӀизегӀан гьаниб мусоркада оскӀойги росун, гьаниб бухӀизегӀан рокъо гьоцӀи бухӀан нижее долъул кутак бигьалъи букӀинан. Гьеб чанго нух абулебги, нижее бигьалъи гьабизе бокьарав чияс гьеб кагъат рокъо бухӀун босани, нижее гьелъул гӀадамазда жодоцаго рокъо бухӀар гьеб жолъул щи кутак заралилан нижеда, нижее гьелъул щи кутак зарал бугилан ккани, гьелъие буго, гӀилла бицунеб буго, гьеб цо рокъо бухӀизе, цо пакет гӀанс кагъат нужеца бухӀичӀун бачӀара, цоги нужго гӀадин, цоги нусгойс бачӀарахъ, нижер цо лъабгони бак цӀола, гьеб машин цӀикӀкӀун хьвадиз ккола дуе, цӀолеб жо гьеб бухӀулегӀан заманги хуларо, гьелда сверун гьабулеб хӀалтӀилъул заманги хуларо, нужеца гьеб гьабун нижее гьеб кумек, кӀудияб кумек ккола гьеб. Пакет гӀадин жо жиб чияс цохӀо пакет цӀуру жогицин рокъо бухӀани, нижее гьелъул кутак кӀудияб кумек ккола. Гьеб рушни къулъу гуриги, нилъер гьанир районалда ахир сандаз чӀан цӀакъ гӀемер гъутӀи, гьоркьоса хваракӀалде исана тӀад руссунги чӀан, гьел гьезда сверухъ щиб хӀалтӀи гьабун нужер гӀуцӀиялъ? ГъутӀбуда сверун санайил гьабулеб хӀалтӀи букӀунаха гьел цоданиги квеш бижун бачӀараб бакӀ, гьел кӀуризе, гьел лъалъазе, гьезда сверун вугеб ограждение гьабизе нилъер цодацигӀан «Зелёный километрил» абура Дагъистаналъул бетӀерасул буюрухъалда гъоркь гьабура, субботник гьабуна «Зелёный километр» абун, нилъер глава Махсуд Гаджиевич Задиев гьесгун цадахъ киназулго, киналго хӀалтӀухъаби рахъинабун, киналго организацияби рахъинабун, цӀакъ кӀудияб кумек ккана, киназе кӀудияб баркала буго, нижер рахъалъан, дирго рахъалъан лично, нилъер гьаб кӀудияб хӀалтӀи районалда гьабулеб бугеб гьеб цоданиги цетӀеялъул гӀиллалъун ккана гьеб субботник. Кутак кӀудияб хӀалтӀи лъугӀана, киназе кӀудияб баркала буго дир рахъалъан, Аллагь разилъаги, гӀемер чиги вачӀана. Цо гӀисинаб бикъинаб бакӀ гьабичӀун хутӀараб бакӀ буго, гьебги лъугӀила, иншаллагь. ГъутӀби сверун гьабулеб хӀалтӀи букӀун гьеб, основной гьеб лъалъазеги, гьезда хадуб уход гьабиги, гьеб ограждение къачӀайги. Нилъеца гьебго субботникалда гъорлъ гьабура хӀалтӀи ккана, гьел рукӀар басри гъутӀи хисана, ракъвар рукӀан гӀемериси. КӀинусел хадуб гъветӀ гьеб хисана, около почти 400 ограждений бекун вукӀар, боцӀуца, чуяца хвезабун вукӀар ограждение, гӀияца хвезабун вукӀар, регизарун вукӀар, гьел столбаги хисанха, гъоркьан турар рукӀун, гъол момент рекун рачӀун жал цӀакъ турун хеку холел руго хал. Аслияб зарал гьел цӀи чӀарав, гьел кинал гъутӀбузе сунца гьабулеб? ЦӀи зарал кинанха букӀин, гъобго гӀадамаца бихьараб боцӀи нахъе гъунгутӀиялъ, жинди абин, щизин жиндийил он теялъ, районалда гьабулеб бугеб хӀалтӀи нилъер лъимазда бихьизе, щиб жо нилъеца гьабун букӀара, гьанже кигӀан берцинал рукӀин гьадал, нухлул рагӀалдасан чӀун вугищинал гъутӀбиги, елал, ёлкаби кӀудигӀун цо 10 соналъ гьал, гьазда хадуб нилъ кинацаго цадахъ уходги гьабун гьадал рижарахъ, нилъер районалдаса берцин район дида букӀинарин ккола. ХӀурматиял районцоял, гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Гьарула нужее роцӀараб зобги, гьава бацӀцӀадаб тӀабигӀатги.